Theina dia insung nom, insung maicham sem jing keiho. Nopna ni le tana ni a, insung maicham sem jing keiho. Nasa koma Bible sim koma, Pathen koma taokhom anom e. Insung maicham, insung a dia, lolhin le ngailutna um kona. Sagil met ho, sagil sim ho. Leiset lama kihil a, Pathen thupha kihilna mun. Nopna ni le tani kho a, umchan chonchan kihilna pha. Nasa koma Bible sim koma, Pathen koma taokhom anom e. Insung maicham, insung a dia, lolhin le ngailutna um kona. Kingailutna bulphuna, insung maicham kitona ding. Nu le pa, u le nao dia, insung maicham a Nasa koma Bible sim koma, Pathen koma taokhom anom e. Insung maicham, insung a dia, lolhin le ngailutna. Hi program bu na pan tau de. Reverend Hanlai kan a phongdoh tan, kipa min. Pha go jong siu Pathen henga thangvah taona. Pa Tonglam, jong si Pathen henga phat go sa Pa Tonglam hung nei kipa min te. Nalungthim pen kitipin na, Pathen henga kalhun na nei le. Ngailutna a ding, nikho pha eipeh. Midang vang posah hita. Lemna thusei ding. Insung mipa Pa Pausei. Amasan, hitabang phat mantam tah, damna mantam tah eipeu Pa Pathen thangvahna kahin pen, ani channa in, tuni nikhoa chanu Leikhokim le achate phattheibohna, tute phattheibohna program mang dinga hung jouse, tu le cha ho, insung mite ho, jin le vei a, hiche insunga dinga loi le pai ngai tahtah, pi le pu ngai tahtah jong ihung kalson diu katahsan in, nabonchauvin, insung ngailutna jal a, tute ngailutna jal a hung kalson ho, nabonchauvin Pakai Jesu minin chibai kahin bol uve. Kipa um kasa in, tuni hin kon khat Ahethem lou, atamjo hin gel hen lang le. Tunia hi ipi ati le chilai a hi ama khu insung mipa welcome speech anei ham ti lungdong i um diu katahsan in. Hiche dinmun kahung channa a thusim neocha khat hin sei kati. U le nao, tu le cha, sopi, loi le pai, ching le kang a, hiche insung ngailut na jal a hung kalson ho ihet diuva kadei chu. Keima chapang cha hijongleng hiche lai insunga Sasat le Liling insunga mipa dinmun katuh na hi. Kagel ji nai le, kajachat kom jong aum in, kakiphelh lam kom jong aum ji. Ahin khankho kiti hi, mihing hi khankho a kihing khom a, kingailu a, ijakai hi pilhinna kinei ahi jeh hin. Hiche chu kagel ji teng le phamo kasah in, kasei theilou vangin mipa dinmun a thuseina mun ho hi kala ji. Tunia jong hi, kei mipa dinmun a u le nao hung kalson ho, tu chunga kin eineipi u, tucha lang hung kalson ho ihet diuva deium kasa chu jan lhan jong, hiche insung mipa kiti le, tuni kin bolpa, Khankhodol in kachapa ti tang kati. Sasat in jong pheukhat asei tai. Ahelou lai hon ahet lou diu ahi. Amanu hi Ningkhoi ani hi khai. Kaloinu hi Ningkhoi ani hile, hiche Zalen mun kachen lut lhan a, houbung sunga min kanpe lut lhan ahin ama hi ajahdoh ni hin in a ahungin athu chu ahung seiyin, kagel a le kapun alheh jin. Kanu hi abei tam kati le kanu kakimudoh in, Nu Ningkhoi hung kiti chun kanu bui abing liuve ati. Laitah chu kagel a le, kei jong, mihing hi nu le pa kah ahin, ngailutna hi pa hina a homthona le gelsangna khat chu aum nan. Ahi din mihing hi inu a kingai. Genthei itoh pen hen lang, nopna itoh pen hijongle ipa kiminpha masa, henu kiti masa ahi. Chu kagel a le kapun a in, ama hi anu avel a mu dan in kanu amu hin. Akum alha vet dinga chu acha ding hijongle henu ati jengin, amin in jong akou pon, henu ati jeng le kei jong chu kanop kada a chu apa sung kahi ti jeng le. Mipi ho koma kahin phongdoh nom in, hichun tuni hin, ipi hijongle, kipa aume ti kalval a sei ding jong chu aumpoi. Ahin kasei be nom chu tuni hin, ajo le avel a jong kadindoh talou ding ahin, tuna hung kalsong tute ho, chule, a insung, kachanu, Amazon insung mite hon, katemna nom pen chu, kachanu teu lah jong hi jan lhan jong a u in aseitan, keini chu kani hetphah thil jong chu ahipoi. Khankho custom dol a hin, numei nga kinei lah hin ama hi pute pate paocham tu hile, nipi lhapi noiya kilhadoh chanu chu ana hi. Adang ho chu deisah louna ahipon, gelkhoh louna ahipon, chate kiti hi ngailutna hi, athempi jong athip jeh a ideisahna chu, ahingmopi jong ahinmona jeh a chu ideisahna, ihomthona chu, amimopa chu amitmona laitah chu ikhohsahna chu, ngailutna hi, hiche hi alhasam jeh a ti aum theipoi. Ahivangin, insunga nu le pa thusah le unu upa thusah a, lunggel neiya, angaichapa jong, Agu agal hilou a, Pathen mina ngaichatna le ngailutna anei toh kilhon a insunga hi lhahdoh a um ahi. Ama hi janlhah jong man le mol kilom tah in avat chengse, subulhitna neina chu uva jong. Kin hung bolpa, hung vaikonpa, kikim loipa chunga jong kipa thu kaseiyin, ama jal in jong Pathen kathangvah e. Chule chanu kikim le insung mite ho jong tuni chan geiya chate ho jouse mitha maiha kikim sela Pathen in man puiuva pute angsunga Pathen min pana kingailutna thusim, kasom thusim, khankho thusim seithei a um ho hi, nu le pa thusah, u le nao, pi le pu thungai kiti hi hamphatna, hinkho sotna ahi ti hi Pathen lekhabu thenga jong khun akimun. Pathen lekhabu thenga imu khu itiham, nahinkho asotna phattheina chan nathei dingin nanu napa thu nung nati. Hijeh chun hiche phattheina hi kachanu jong hi achang e ti kamu. Adam uva le janlhah jong tute ho chu amaban ding thusim chu neokhat ahin tahlang uleh kineppi umtah, lungmon umtah khat ahi. Adam uva le gazetted officer jong ni le thum hung kisep ding dinmun in kamu. Pathen in pha asah le tute ho jong hi pute maipahna, pute choisangna, tute jong hung hidoh dingin kakinem in, Pathen in insung uva tu mabana sanga hoijo phajo in phatthei hin boh tauhen lang. Chule tuni na kitong ding hi, akhankhon kei le napiu, nanu hi imacha, nangho dinga ima kabol theiu, nakipanau pe thei, seithei ham kanei hen pon. Tunia nanu, hiche insunga dinga chate lah a, naote lah a, mopo, minset hen lang, minphat ne tahen lang, ipi hijongle, numei ho chengse jouse kong ngapna ding pa, Sasat, Thangminlal pa hi, anaote pasal jong nga lang ahi din, numei jong nga lang ahi. Hiti ho jouse hung kingapna ding insung inpi khat ahi. Tunia na u in, na u teni, insung hahsat gentheina ipi um tahen lang, imaban ding hinkho thusim ho chu, Vakhu te nupa thusim le, hi, kisei hile. Hol hitin, ne hitin, hol hitin tin, akikhasuh lhit lhet hane ti hile. Insung genthei hahsat chu, kihahsat lheh jongle, tuna tute chu, ikilou le lunglhai dem tia, na u tenin ahin bol khamkham le, ahin toh khamkham, ahin thilgon hon ho hi, keiho, anu apa te ho, anaote ho in, imacha jong katahsan jou pouve, kithopina jong aum jou pou insung hina chun. Ahin amani hin gelkhohna, ngailutna, lungthim vom a, tute phattheiboh chan ding deisahna le chanu akeng neina a, lungkim tah a hinkho lungkia ajicha toh, tahsa lhagao a inchen asemkhom ding ti hi kakhohsah jiu ahi, na u tenin jong ajot thei toh ma pan ahin lah ahi. Chua hi lungkim louna nanei diu kanom pon, lungkim louna neilou a, aneo jong chu lenpi a nagel uva, ahoilou jong chu hoitah a nagel uva, kipa umlou tah, kampau jong chu kipa umtah a nanisan diu ahi ti hi Pakai mina kahin tem nai ve. Sei ding tampi kahepon. Tunia hung ho jouse, nachung cheh uva, hiche insung ngailutna jal a, sopi u le nao, pi le pu, nu le pa jong i um uvin, loi le pai ngai tahtah jong um uvin, hiche ho, ahung ho jouse hin, keiho jong insung a dinga, ngainatna, suhmil theilou cheh a kahin minphah nau toh kilhon a, hiche kin a, neihung lhahpi uva, nangho jal a kin hi, tute dinga vetlom tah a kin ho pan thei ta dinga mong hi, keiho bol theina vang ahipon, nangho ngailutna le nangho igelkhoh nau le Pathen in damna pha eipeh u le phat mantam tah eipeh ho, Pathen lungsetna chan u ahi ti hi achaina kaseidoh nom in tin, mi hina seikhel aum le kingaithem u hitin, isei lhinglel u ham kha jongle kisukul hih utin, isei kha um a le ibonchauva dingin Pathen in athen phat thei bou pi tahen, kakipah e, eima hou ni. Kipa ume. Insunga mipa demna thusei le chanu amajonna atilkhouna, mipi chunga kipa thu seina, ama chunga kipa thu avelin kan sei kit e. Program aban sei kit tau tivin. Tuhin, tute kipa thilpehna le vangthumpina pute pha, kabe pa na pha kila tal phan ti. Touna area hi ajaga aneo behseh in, chulanga tou dinga deisah tamtah. Hilanga chun natou tauvin, ikihet them mai diu hintin, ngailut umtah. U le nao, gol le pai, pi le pu, tu le cha, nu le pa, ijat ham khat tuni a dinga, malmo tah hijongle program ana kigong te ho, hung op dinga, ana kideisah ho, ana kisam ho, boina kiti cheh cheh jongle tuni hi Meitei ten nongma Subatrani chaba ati phat nu ahin. Lolhun ga lo phat hi alou te jong, boi teng le, alou jou ho jong thaba tamtah um, iti ho lah jouse a chu naboinau nandalhah uva, hiche program suhbulhit dinga nahung na chung uva kapan welcome thu asei chu alhing poi kati nahipon, avelin kipa thu kahin phondoh kit ahi e o. Kum 1998 January tarik 26 ni in Kimboi in alhadoh uvin. Tuni kho hin nulam ahin chon thei tan. Kagel le Pathen phatna kamu in Pathen avelin kathangvah kit in ahi. Hiche kah sung hin hinkho tamtah ana mol lim in, hiche insung jeng a jong, kapa in eina nusi be uvin ahile, tuni hin kanu le kapa ni hiche insunga ding mong mong chu ana um tahih jongle, nu le pa aneo jo teni, kapa neo le kanu neo, uvin itoupi thei nalai uvin, teng le khankho a kapa le kanu in itoupi thei uvin. Chuho jouse jal in jong, amaho jong Pathen in damna apeh nalai jeh in Pathen kathangvah kit in ahi. Hiche ka, achesa phat kahin sei, akilhahdoh nikho a vai in ahompi, palian ahin, kanao Gincha ahin. Amani jong hi hinkho seithei lou, ana mol lim khon le tuna kathom hao mama den ahin. Ima peh jou, khu jou nei hih jong leng. Tuni nulam achom ni a, amani tah jong ahung jao thei hon jal in, amani chunga jong atum beh in kipa thu kasei kit in ahi. Sot behseh lou lai ham kati le, record kana bol in, hiche, kilhah lai a reception ho bang hu kaga vet le, cheng ni, cheng nga kiti ho atam jo in kamu in le, kalung jong hal ahi. Chulai a chu value asan a sang hin na. Tulai a hi chapang chan chan jong cheng 10 lou adei talou chu. Hitabang ho khat chu ahin. Hiti ho chu gagel le, tulai khang ho dinga hi, golui lai mi kahi tauve. Hi than kan phondoh e. Chuphat lai a, min in angailu cheh jongle, adehsetna kasumil theilou khat chu, tuni khon hin avel in hin phongdoh leng. Jongnoi te hi ka insahna dingin jong bi hung thahpeh uvin Youth Club boi a, Jongnoi a pat in. Abana hiche program ni ding chu nahon nahet lou chu, Molvum, Mollou kiti, mama Molvum a kicheng. Keiho chang seh seh, Naga gal jeh a chu kakikeh so le, keiho chang seh seh kicheng. Chulai tah a chu mou lhah ding program hung um lou ni chu. Lungdon um tah, chulai tah chun Jongnoi te hin mou lhah hung jouse chun na ahin pouvin, ti chu kong a kanei u ahi. Ahile, Loilam kot houbung, Gamphai ang houbung hin ivet lungdong kei phat uva chu hung kon uva hall isahpeh u ahi. Keiho chang seh kahina kal uva chu Lalchai ni hall sah ni tah chu peng kit e. Aboi dan chu. Chu jouse chu kaga gel in tunin kou soh thei ta hih jong leng. Hiche phat laiya eina ngailu a, kalengkha kabankha ana dom a, eina kithopi ho jouse jong kageldoh kit in, amaho jouse chunga jong Pathen min in kipa thu avel in kahin phong kit in ahi. Kagel le lunghang jong um kasan, pah jong kakipah in, teng le kanatoh hi, inchen khosan ata jou lou jeh in, lentah in kabol jou tapon. Atil a bon chu kei le Lhingboi hin neocha khat kiti le tunia chu alen a kati ahipon. Khankho a hi ichunga bat le tham tabanga kasam um ahi a chu. Khankho a hi alou lou a bol jeng ding kana ti hon ahin. Tuni jong chu lentah in kabol e kati ahi chom pon. Khosung jong kahom jou poi, thengban a seiyin aneo dan chu. Hijongle kagel hon sangin u le nao, mi hiti a nen nei khohsah jal uva hi lolhing kakisa mama in, nangho jouse jal a Pathen avel a kathangvah ahi. Janlhah jong kasei tan, numei nga, pasal nga lah a chun ama bou hi houdan thenga ana kilhadoh chu ahin. Kapa hin ajah nom hih beh jengin, ahivanga chu kanu bei jou thei ahin. Kanu hi kum 2 bep hi nalai hi. Apa neo pau le PM hi neocha cha pha nalai hon, sian nalai hon, Lalcha toh a u hi kum 2 lhing a hung kisang hon lou, kum 1 le lha 10 le lha 1 le ni 11 a kisang hon ahi. Neocha cha tia chu nong nai tah hin khu ana kimang, lhasam tah ana kimang hijongle abanban a Pathen in program ahin gon a, tuni chan hi hung lhun thei uva. Kanu le kapa, kahingnu le kahingpa nam tah hijongle, kei jong lhasam tah le hatlou tah hijongleng, naote ho jouse a dinga nu le pa banna a, tuni chan a Pathen in damna eipeh nalai in Pathen avel vel in kathangvah e. Hichu ahin tun jong ama kin hi hut khat chai ding in um ta jongle, a u a jong um nalai, naote ho a jong ijat ham khat nu lam chop ding um nalai in. Chuho jouse jong hi maban program Pathen in phasah le kigon thei dan dan a hung kigon ding u ahin. Tuchung hin kadindoh tah ngal le thilpha bol ding hijongle avel vel a kahung din jou lou ding ahin na. Kakipana dang dang jong hin sei leng. Janhi jong phat phat kasei tan. Dah hi kapan ana sei in. Numei nga, pasal nga lah a, ama bou dan thenga che ahin, dah khat hi, dah hi adah in khum thei u le ti hi kamchang ana nei in. Janhi kasei le nuisat uvin, ken chulai a chu dah hi apanna ding mong mong khet lou. Guitar joh hi jongle, dah sang hin guitar joh hile kati chu. Ahile, kapan ana thi den tauvin, ti chu nahung che che in ahile, tuni hin dah jong chu adah mong mong in ahin pouvin ahile. Kapa khanga jong insunga ana um khalou khat, kei khanga um dingin aumin, amaho chunga, ahinpute chunga kipa thu kaphong kit in ahi. Sum le sil ho hi, dangka ho hi, ijat kipe jongle mangthai ahin na. Tua hi ahin sin ding pa Lalcha le achapa adam a le mang thei lou gou khat in kagel in na. Aninu uvin, agangpa uvin, memorial hoipen insunga ahung koi hon hi amani jal a Pathen kathangvah, achung uva kipa thu kahin phon ahi. Abana, kinei jou tama hen, incheng khosa hin tu jou tama hen lang hile, u le nao, sah le lhanga tamtah het ding aum ahi. Hijeng jongle kahei u jai hon tapon, kati bang chun, kin le dong tamtah bel le tham a kasam in jal pha hi hin, khat chunga inei lalna kal la chu ga kigel a, khat chunga in kal kichoi liuvin kipang hen lang le, abana in khat hung thanom jao hen lang kei jong hin ti kau le, i kilo de ham ti jong chu kiven lou thei poi. Hia chu, amaho jong, ajou a kapan asei banga chu nalhaset lou ding u, akibol kham kham hi, neocha khat jong le len tah tah a nasan diu ahi nge. Kalungthim uva hi, atah tah vang chu jao pon tin, in le lou jong kaken nom uve. Kalungthim gari jong kaken nom uve. Namamo kahe, in le lou jong namamo kahe. Ahivanga chu nei nata lou hi a chu, kakan tabang vang vang nakisan diu ahitai. Nakisan thei ding jeh uvin kipa thu kahin phong e. Chuchu hihen lang, abana, kalu kahin vet lut vanga hi, chulanga mi tamtah in hepa, hepu, heu nati vang uva, kapa neo hin, kakum ahet ding hin, adang sa sanga hin, kakum hi tamlou lai hin. Hitabang program ho kaconduct a, houlim thusei lasah kabol jong hi, ikum hin atit nai beh lou hin. Sei dinga kilom tamtah kasei lou jong um intin, tuna hung ho, amimal cheh in kaphong jou pon, kamin pha jou pouvin, nakeu seh uva jong hung lou a choi le, pohna nei uva nahung uva, kaginchat pha lou lou, kei program a, hibang phat boi lai tah a, kakisuhto hi, nachung uva avel vel a kipa thu kahin sei na bana, kipa thilpeh ho hi, tute chunga thilpha bolna hi, numei in bol le kilom jon tin, kanu joh hin peng katin, kasei dinga lhinglel akimlel um jongle, ama, asei nu kha kha hi them ahi in aman, alhinglel ho ana kimel jon tin aman hin sei ven tin, hichan chu tunia, ken kahung houlimna thei chan hin tin, ijat tia seilou kho tan tan kahin kithah geldoh le, conduct pa hin phat min pe kit na, avel a kahung den kit jongle nei ngaithem diu ahi, chan chu tahen. Kanu phat min pe ne. Tuni nikho a, hilai insung kim dinga, jet le bei a um, u le nao ana kiminphah ho cheng ho hung jouse amasapen in kangailut nau chibai kahin bol uve. Nakhut guh kiuseh a hung lou uva, choi khat cheh na in nei soh kei uvin kiphalam um mama jingin tuni nikho hi mi bangin incheng thei tah kihile thupi tah a gil tah a bol thei ahin, ahin inchen nei le gou in atalou jeh in thei khamkham a, eiho chu alou thei louva, custom neite ahi jeh uvin custom chelhahna thei teitei dinga chu thei khamkham a hung kigong ihiuvin. Ngailutna neitah a, nabonchauva kiminphah jouse tunin namel u kamu soh kei in ahile, nachung cheh uva hin kakipah dehset in, kakipana thu kahin phongin ahi. Tuni hin tute ho chunga jong hin kakipah mama jingin, ingaito ahile, mi tamtah, hitobang kin ho jong hi custom a um ahi jeng vangin, mang nom jongle, mang jou lou, ti ham na. Ahilouleh mang theilou mi tamtah aumin, tunin Pathen jalin, thil chu ahin ahinlou thil chu min um henlang, ahoi ahoilou thil chu min um tale, agam konte ahin, chule in neite ho ahin, tong thei ding le mang thei dinga eikoipau Pathen jong thangvahna kapen ahi. Kipa thilpeh hi, apu in ahin seitan, thilpeh phatah tah le kilom tah tah jong hi bolmu ahipoi na. Mi inchengte ahilouleh mi neijoute tuni nikho a hi jeep le car kikan jong vatlou, in mun lou mun kikenpeh jong vatlou ahin, ahivangin hiti ho chu akideisah mama jingin tute dinga ki-it jong ahipoi, hinla inei natalou jeh in tunin thei khamkham in ikipa soh thei teitei nadiu tin thil themcha cha neocha cha hoi hih jongle kahin gong uvin. tute ho le ahung pon ho jousen jong kipah tah a neisanpi diu hina a hung vang ahung taona masat pen ahi e. Tuni in houlim thei jong kahi pon hijongle, kipana jal a chan chu kahin sei hin tin, kipa thilpeh neocha cha ibol nom ho chu tuhin kabenu le naote ho hin kithopi diu tin, kipa thilpehna neocha cha namang ute. Amasapen in tuni kin kigong jongle, Pathen lhacha kin thempu ajao lou va ahile, kin u hi lolhing lou thei ahi jeh in tuni kin thempu dinga kigong Upa Paukam ama hi kipa thilpehna neocha khat kanei nom uvin ama hi in din masat peh pen u le kipa um inte. Abenu le naote hon ivil lang pon. Nang jal a kin kimang ahi. Upa pu ding taro. Lim ka kap den te. Ding khop to. Isin lut tong vo. Abanin, deisahna jal in tuni nikho hi, anu le apa um jongle, akipui hi chapang ho ahi jeh in chapang ho a, amaho dong jo hi jongle chapang ho in kan pan nom in na. Kipa thilpehna neocha cha hi jongle, tuin Boigin hung dinpi in tin, Boigin in. Boigin in go. Thilpeh neocha cha jong in sanpi u. Lang hung avi vo, la camera lang hung avi vo. Kitang, hung a kitang. Langa. A kitang. Ate chu lang ding do jon ta. Ya sei to. Chet, chet, chet. Abanin Satmin jong hung ding pai pai hen lang ding pai pai u le na. Amun hin neo jep. Abel jong choi sa pai pai. Bel jong. Bel jong choi sa. Na bel jong kichoi ho no. Bel jong kichoi pai pai u. Na bel le bel kichoi bo tu te ho. Neocha cha hi jongle pute hon. Thei kham kham a kahin bol un kipah tah a nasan uva. Na kichoi sung hel diu. Deisah hi. Abanin Mumun jong ding pai pai u. Mumun jong ding pai pai lang. Asangkhol jong ape pai pai uvin. Bel chu sei sa. Momo, momo, na bel kisei u. Kipa um e, amaho cheng hi pasal ho cheng ahiuvin, katute ho tunia ho kipui ho cheng ahin. Aban le amaho hi natohpi uvin tin, special neo jeh in na. Kihin lu no no, lim hoi ta ka bel kila sa. Amun hian neo jeh a hi amaho cheng hin ko masat. Tuin numei teni, Siannu le Haneimin. Amani hi Siannu hi tuni in eiho lah a jao thei pon, ama hi Pathen phattheibohna jal mama ahi. Training a gampam a um ahi jeh in na. Ama um hih jongle Haneimin tin anu in, Siannu pon hin lahpi. Siannu a ding hi anu in lahpi jing. Haneimin. Abana dingin, Rengchung te ho ucha ho. Nakigong u ho. Rengchung te ucha ho hi, amaho hi, kipute neisah mama jin. Ama hi amasapen a cycle ka demand le. Amaho hi, cycle la kibolpeh jou lou, a ucha hovin, Rengchung ahin, chule Ngampu ahin, Ngamkhanlal ahin, sangkhol neo cha cha kahin chohpeh uvin, amaho cheng jong hi hung din thau le phante. Rengchung kia o. Hiche hi tua changkol ana pi ho hi. Tunia hung kipui pa Boigin apa neo pa chate hi. Apa noiya pa chate. Amaho hi khulanga um hiu le chun gol da thei in, ei laiya um mama kahi chu hin. Khat a kia pi amaho kia pi lou nge nge chu gao suh te. Chuche hi amaho hi sangkol kan jop peh u ahi. Toka kichoisah ding. Hicheng hi chapang ho chunga thilpha ibol thei sun hi hen lang. Chuteng le anu le apa langa hung lut kit u hitin. Khochen dol a hin ivailhunna aumin, tuchung kin a hin amaho hin khu mun ni mun thum anei jeh u hin aboi mama jengin. Hijongle kipa umtah in tuchunga ahung vaikon nau le availhunna ding u ahi jeh in khotol haosapu, amaho khotol haosapu ti taute na. Ama jong kipa thilpeh neocha khat nei nom uvin, haosapu hung din peh u le phante. Abanin, Boigin pa, hung din peh u le phante. Abanin Kinboi jong hung ding paipai le phante. Hiche bana chun tuhin pate ho jong kipa thilpeh neocha khat kanei nom uvin. Boigin te ucha ho mina hi naopuina kipa thilpeh hi, apate ho phabep khat jong hi kipa thilpeh neocha cha kape nom uvin. Hiche na dinga chun Pa Helpao, apu Helpao ti ding ahi Boigin a dingin. Amaho hung lou a le Kimboi mama in na kun san ding ham, Kimboi in la pi tet tet ding na. Ahung lou lou ho chu. Abanin Boigin palen, Pa Pauseh. Abanin apa neo Lamminthang. Apa Lamminthang. Apa neo. Tahsa a hung jao thei ho chu ama ama silpeh in lang pa umin, ahung thei lou ho vang chu in neinu Kimboi in lahpeh jep jep jing ati. Abanin Pa Lekhotinthang na. Lekhotinlun. Nang ni hung kikap jing u no. Abanin Pa Tongkhogin a upa. Pa Tongkhogin a upa, Boigin upa ti jan e. Abanin Thangtinlal a upa. Abanin anaopa Tongminlal. Tongminlal. A um thei, a la thei thei hung lahpeh uvin. Abana dingin Demkholen a upa. Demkholen. Abanin Thanglenmang a upa. Abanin Thangsanglen a upa mama. Ala jong kikhel lou ipi thu tam. Gamkon thei ipi thu tam. Thei jong kan kichoi kit. Kan dal ji e. Abanin Thanglenmang ani chapa ahi. Thanglenmang na. Abanin anute ho, khat khat jong ana hom kit u hitin. Thingjanei, anu Len. Anu Len Thingjanei. Abanin anu neo Thingjahat, Boilin nu neo Thingjahat. Abanin Boisi. Abanin Ngahneikim, anute ho. Ngahneikim. Abana kigong dingin Lamneilhing. Lamneilhing. Ama hi ham? Ve pi de. Ko hi na. Anu, abanin Veikhothing. Veikhothing na. Abanin anite ho. Anite ho lah a hin. Ani Hoinu. Ani Hoinu tuni hung kipui ho chang Boigin a dinga hi ani apa sopi. Ka het khel lou le ama seh seh hi dam hi talou ham na. Ama seh seh hi dam ahi tai. Ani u ahi tai. Ama hi. Abanin aniu Dimkholhing. Aniu Dimkholhing, abanin Nemjakim. Nemjakim, abanin Nemneikim. Nemneikim, abana dingin Nemcha. Abana dingin Nemcha. Abana dingin Neikholam. Abanin a u te ho, numei ho na. Hatneining. Abanin Thinghoikim, Thinghoithim. Abanin Tinneilam. Tinneilam. Abana Kikim. Abanin Melody. Kipa ume, ina het thei diu khat chu, umnau gamla mun ahi jeh a hi, a u te ho, a nao te ho, hung ding dol tah tah ho jong hi, lamsao behseh, Saikul gam peh, Khonumthang gam peh a kona hung kipan ding atam jeh a hi, atamjo hi hung thei lou ahi tauvin na. Akhoh lheh jengin i umnau kinai hen lang hile, bonjao a hi kakim ding kaginchat. Hijongle, tuni chan geiya min phah thei a, aum jal uvin Pathen thangvah joh ding hitante. Tuhin, ima jouse, amaho a dinga, na khat itoh le eiho hi tu le be, be a khat thei lou ihi jeh uvin. Atup, abe pau, Pa Thangsei, ama jong kipa thilpeh neo khat kape nom uve. Pa Thangsei bepa hin tin, chutah le Pa Malsom, tuchap, tubulpa ama jong hung le tante. Pa Malsom, tubulpa. Malsom tubulpa, aloinu. Cheng chu tunia pute a kona kipa thilpeh neocha cha hijongle, bol thei kham kham a kahin bol kham u chu chen chu hihen lang, peh dinga kilom tamtah jong hi peh lou um maithei ahin, hijongle gamkon te hon jong nei ngaithem uva, jo kham kham a kahin bol chan u chu kipah tah a. Ha? Neina sanpeh ding ahi. Chule tuni in nulam chom ahi jeh in Boigin nu hi imacha bolpeh jou a kinei pon hijongle, insunga khun almirah khat katunpeh uvin. Chuchu nache teng ule nakilah het min lou diu. Avon khoina di themthem uva almirah khat kahin bolpeh u ahi. Cheng chu tuni a kipa thilpeh na phat kaman thei sun tante. Le, kipa ume, pute a kona thilpha bol hichen chun hin tin. Ise bouvin almirah feet 6. Akot kot li. Lamka toilet tabang hi mukha pu li te de. Ikim, se ko kipa ta kipo hin tin. Chule tuna sakhi tha. Ka tom chung chang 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 hin seifel ta ding o. Nulam choppi ka be tenin abolpi ahi. Abana, tucha, tute hung kipui hi, sathana hi, apu neo te hon nabolpi u ahi. Hichu kan phondoh hin tin. Tuin ipa ro abana chal taon te ve. Ahin nei te langa mi pa pa pao sin phat chomcha khat abol nom, asei nom, aban le. Phat na tol kit ta ma phat kan ti. Langa u ding o. Kipa umin. Ajo a chu bol dong jam ko ti le. Aphat in, aphat nai dong hi chu na kibol thei ti. Thil dang ahipon. Ngailu thilpeh phat nahi jeh a chu. Kei le apinu ti mai u, anu vin. Kachanu Kikim hi. Tua hi aphat vang chu adalha tan tin. Kong khat ahin chohpin anu in. Acha sil ding lam tapon tin atu asil ding hitan ta kati ahi. Adam uva le tute ho a pasal thum ho hi amasapen pen naosilna dingin anu in kikim kong khat hin pe le thase. Hiche chu kei le anu in ngailu thilpeh a kahin pe ahin hitin, aju in insung langa Khankhodol in kamounu ti tang hi dingin kipa thilpeh tin kei kanop lou ahi. Kipa thilpeh hipon ngailu thilpeh ti diu ahi. Thil kipe ho hi kipana kisa, thil kila hi asot pon na. Ngailutna jaolou le natoh jouse hi apanna ve ti Bible a ahi. Hichun ibol itoh jouse hi ngailutna pang ahi tin. Avel in tute ho neina satpi uvin, nei gelpi uvin ta. Pakai mina kahin phondoh e, kakipah e. Kipa me, kipa me, insunga kapau, kanu uvin thilpha bol chunga kipa thu kahin sei kit e. Tuhin, mi pupa, kabepa in atute phatthei bohna hin nei le phante. Yo pha le pha ro pan tol uvin tin, atute cheh cheh hi, pu hina hi vang a thilpeh ding ahi. Apupa, achung uva khat aja ding ham, aluchung a khat angap ding ham, ama chu phat kahin pe tan ahi. Hetthem ding khat chu, tunia hi minister kikou hin, minister, chulai kah hi hetthem lou le. Chanu vang phungpina hi minister pa phat ana kiti in. Tute in, pute phatthei boh kangai uve. Ati a chu lhasam tah kei jongle, pute a kona tute vang phungpina chu pute in kineipi le ti chu deisah hi toh lhon a, kahung din khom u, kahung dindoh ahin, chulai kah chu. Kahung thah ho jouse, chibai kaboh lou jouse jong chibai kahin bol kit uve. Amun mun a kahung man tapoi. Chulai kah chu nei hetthem diuvin, mipi koma kahin hetsah kit chu hihen lang. Anu a ding, hilouvin, tute ho cheng a dingin taona hin mang jeng a. Keiman hin mang jeng e. Ngailut Pathen, nalungset le nangailut vangin tuni nikho hin mi tamtah dinga ka le lungjin ni, hahsat genthei ni hijongle, na angsunga hatlou a kana taona nangin nei ngaipeh a, tuni nikho a dinga tute ho hung kipuina ding thu, na angsunga kana lhut te ho, vannoi boina ho toh nei chom khat uva, program te ho aban tah chang khat a nei koi tah jal uvin namin kathangvah uvin ahi. Hepa, kapu kapau khang a pat a, tute vang kana ngaisah nau, tunin jong katute ho, tuni hin hatlou le lhasam tah hijongle, ka angsunga hin ahung tou tauvin, peh thei kanei lou nahesoh kei in ahi. Kei a kona imacha umlou nahesoh kei in ahi. Hichun Vo van Pathen, kima kei kim tuni chana kalhahsamna, kahatlouna eihetpi in Pa van Pathen in kathinlel kakimlel na nei ngaidam in lang. Tute a dinga Pakai, na angsunga kataona, nakol insunga ka ana hin ngaipi kit in nakoma katao nahi. Katupa Boigin, ahinkho tuni chan dama nahin pui jal in namin kathangvah e. Alekha simna ho hihen lang, tahsa le lhagao a kimanchahna ho jouse tuni chana ahinkho nahin pui toupeh a Pakai, tahsa le lhagao a insunga naote ho le nu le pa kineppi thei a nakoi jal in namin avel in kathangvah nahi. Tuma ban phat le nikho hung hung dinga jong napanpina kathumpeh nahi. Tidam lodam hin pen lang, van Pathen, mi upa insunga mo hin po ding ahi in, jipha chapha hin pe din na koma ka taopi nahi. Sum le pai, jang le mi ma Pathen boh din ka taopi nahi. Leng le hepa, abana, anoi dou dinga nangin nana gon, ka tupa Satminlen, nangin mi tamtah, pute angsunga kipui man louva, ahinkho mol liam tamtah ana um jongle, tunia pute angsunga vang kithum ngaicha a, ka angsunga tou thei dinga ahinkho nahin pui galkai jeh in namin ka thangvah ahi. Na lungset le na ngailutna vanga ahinkho hichan nahin pui ahitah le, a upa a dinga jong kinepna, anaote a dinga jong kinepna, anu le apa a dinga jong kinepna, apute a jong dinga jong kisonpi, kineppi um tupa nangin neisopi din na koma ka tao jo nahi. Ngailut Pathen, kei in imacha bol thei ka nei poi. Abana dingin ka tunu Nemminchong Semnu, tuni hin ka lah uva um tahih jongle, Pakai aumna muna nangman keiho phat pha neipeh bouvin, ama jong phat pha pen lang, aumna muna Pakai nangin phatthei boh in, numei cha hijongle Pakai mi u nu hin, anaote ho le a ute ho, anu apa, api apu, jumso ding hilouva kithangvahpi thei chanu tunu neisopi diuvin na koma ka taopi nahi. Abana dingin Thingneo hin, Pakai na lungset le na ngailutna vangin ama jong kidam ludam pen lang, athem jilna a van Pathen, nangman hepin lang, maipahna, chungnunna, pachanna ahin nei theina dingin nangin phatthei boh din na koma ka taopi nahi. Aneo pen, Momo nahin, na lungset le na ngailutna vangin, tuni chana ahinkho nahin pui jal in namin ka thangvah ahi. Maban hinkho a hung hung ding phat le nikho ho a jong, tahsa le lhagao a nang nu le pa kinepna, u le nao kinepna, pi le pu kisonpi tupa ahung soh theina dinga nangin phatthei boh din ka taopi nahi. Tute tamtah, chate tamtah, naote tamtah, tuni in Pakai khamthei a hinkho mang tamtah um jongle, hiche ho jouse gal na josah jal in nang namin ka thangvah e. Amen. Amaban hinkho ding u nang khut a kahin pedoh jo nahi. Kei a kon in imacha bol thei ka nei poi. Nang phattheibohna kahin phunpi jo ahi bouve. Pakai, hinglou lhasam hijongleng, tuni chana na angsunga kathumna mo in neikoipi poi ti kahet jeh in namin kathangvah ahi. Tunia kataona ho jong kei loupina ding kati poi, Pakai, katute in naphattheibohna adon uva, hichun nangma min loupi kadopsang nau ahung hi toupeh na ding kasei lou, kasei doh, kasei ding lou jong tamtah um inte. Mihem hina a kasei val jong um inte. Tahsa le lhagao a nangma khut a kahin vopsah uva, naphattheiboh kahin thumpi hi hinglou tah jongle phatthei neibohpi ngaichan, huhhingpu Nazareth Jesu minin nakoma kahung tao ahi. Amen. Chan chu tahen o. Aban, bandak ban, kita o. Kipa ume, apupa ban atute vang athumpi dan tun, aban le sar kit tau te ve. Upa pu, aman, chanu, Dikim, vang thumpina le tilkhouna phat kilah tale. Phante, upa pu lang muna. Langa phat kilah u. Amasapen in, tuni nikho imusah uva, damna eipeh Pathen thangvahna kahin pe masapen e. I program a hin tilkhouna thum hihen lang hijongle, Pathen thu mun khat mun ni kahin simdoh nom e. Phat sot hin la pum kati. Chu kahin simdoh masangin tuni, U Sat le an neipen hitobang, i custom a dinga loupi pen hitobang, kin ahin man lhon dinga, tunia kin thempu dinga, min phah lhonna chunga, masa penpen in amani chunga kakipah in, Pathen in chin sung jong phatthei boh hen lang. Tuni hin hoi kasah in i program gon dan u hi, apu pan vangthumpina, lengtha le chanu phatthei boh taona, chomchom a hin gon jong hoitah, thil hoitah khat in kagel in. Ahinla hilai a chanu, nu gol chop, nu lam chop iti pau hi, alhangpi hin kavet ahile, kin jong, min jong. Hilanga pen a hin nu gol chop ti hi, kimkhat in itah jiuvin, ahivang ikam a isei phat le nu lam chop iti kit jiuvin. Kei het dan le mi het dan hi kibang dem, kibang lou ding ham vang chu kahepoi. Nu gol, tunia nu gol itahdoh pau hi, hiche hi dih dingin kagel e. Nu gol ho sese chun, ahin kilamdoh ho, ajite ho chu nu lam hung hi di dan u hi. Tuna hi nu gol chop chu adih ahi ti pa hi keima pom dan e, nangho pom dan iti dem kahepoi. Chulang chu eisei ding jong ahipon. Ma, iseidoh pau le itah pau jong kibah ji lou jeh a kahin sei thu hintin. Pathen thu mun khat in simdoh inge kati. Pathen thu in sim inge kati, sermon vang kahin bol lou ding. Hiche Chai microphone ho hi Bible sim toh a thu ha ahi. Hi phat jong um tho nalai in, ti han o pu te a. Pathen thu mun khat in simdoh inge kati. Pakai phatthei boh vangin mi ahoudoh thei jin. Hichea hin aman kimgentheina apeh be poi. Pathen in athu phatthei boh peh hen lang. Khat in sim inge. Pakaiyin mi avaichatsah thei ahin, ahousah thei ahi. Aman suh jong asuhnem jia, choi jong achoisang ji ahi. Aman tahlal chu tola kona aphodoh a, vutvam lah a kona aneiloute achoisang ahi. Hitia hi amaho chu leng le lal chate toh atoukhomsah a, mi gunja um tahtah toumun alosah ji ahi. Ijeh inem itile leiset bulpi khom ho geiya Pakaiya ahin, hiche khom ho chunga vannoi jong hi atun ahibouve. Pathen in athu iboncha din phatthei boh peh tauhen. Tuni hin mihing hi, mihing le mihing hi phatthei boh chu ikiboh thei, ikithumpi thei ahi. Aneipa le ahin pe ding pa chu tunia nang le kei ihilou ahi. Tuna ahin pe ding pa Pathen, hingjing Pathen inei u hi mi vangpha ihiu ahin. Tuna apupan atute vangbohna athumpi akamchang ho jouse ahin bulhit ding ahin pe ding pa chu Pathen ahi. Tunia kei a kona phatthei bohna, vangbohna kei a kona umlou aneipa koma ithum diu ahi. Chuin tuni hin tabang Pathen inei khau hi vang apha in, Pathen thangvahna avelin ipe kit uvin, Bible simdoh ho jouse tunia, inneinu hen lang, tute ahung kipui ho jouse insung uva Pathen in phatthei boh tauhen lang. Tuin taona, phatthei boh taona ithum diu ahi toh lhonin. Mipi hon lunggil in Pathen na geldoh utin kin, Pathen thangvahna le chimaicham ho sem ho, Pathen henga pedohna, Pathen henga taona hin nei inge. Loupi chungnung Emmanuel, hingjing kahou lai u Pathen, ka gamsung u Pakai, tuni chan hin thina le manna, gal le tol lah um hijeng jongleng Pakai, tuni in ahi din hiche insunga ka sopite ni na phattheibohna Pakai, tunia hiche chanu naonu custom dol a kin le dong ho bol thei dinga sum le pai phattheina boh a hin na damna nikho pha ho na peh a, tunia hitobang na lungsetna lhalim noiya hitobang kin loupi tah bol thei a nei koi ho jal na koma kipa thu seiyin na min theng ka thangvah na hi. Pakai hingjing Pathen, hiche na angsunga hung tou ka sopinu, nangma deisah banga jineina kengneina ana neina chunga nangma in phattheina lhingset na chanin, aji jong tuni hin damin aumin, ama jong damin aumin, nangman gou thila chate pasal thum le numei ni Pakai na peh, tunia pute angsunga na vangbohna tamtah toh hin kenga, hitobang kin loupi tah mang thei a hichan gei ma na pui jal jong na min theng thangvahna koma kipa thu kan sei kit ahi. Pakai Pathen, ima jouse bol thei, ima jouse neipa nangma ka nei u hi ka vang apha in, tuni hiche na angsunga hung tou ka sopinu, Pakai Pathen, tuni hin mipi lhingkhat ahina toh lhonin, tuni chana insunga aji chung henlang acha chung insunga mopohna ho jouse nangma jal a Pakai hin chai thei a, hin jou thei a koi jal jong na min theng ka thangvah na hi. Tuhin Pakai hingjing Pathen, chate ho jong pheilen banlen ahin sotan, maban a Pakai nangma phattheibohna, nangma thah thilbol theina, tuni hin Pakai ka ngaicha kit uvin. Hijeh hin numei hinkho hahsatna, gentheina, lungdonna tamtah lah a kona tuni chan hin pui galkai nangma nahi jeh in na min ka thangvah kit in, Pakai Pathen, tunia hichan gei ma nahin puina bana, mabana jong Pakai nangma thahatna ngaichatna tuni apute ho hin, apite ho hin, hung khom ho in, hiche nangma angsunga ngaichatna maicham ahin luidoh u hi Pakai, ginnamtui tah banga hin sanpeh ding na khut theng tah kan lhan in ahi. Pakai Pathen, hiche maicham hi nangma phattheibohna maicham hung soh a, hiche ka sopinu mabana hinkho a jong Pakai, aji chunga mopohna ho jouse ahin, acha chunga mopohna napeh ho jouse ahin, insunga mopohna napeh ho jouse ahin, nangma jal a ahin jo theina dingin tahsa damna, lungthim chihna hin pe din nang ka taopeh nahi. Pakai Pathen, tengtah jong le Pakai, in neipu jong nangma in, mabana insung vetkolna le ji le cha chunga mopohna napeh ho jouse tuni chana hin boipi a hin chai a, mabana nang jal a hin jou peh dinga na vangbohna mang tahsa damna chihna hin pe din nang ka taopeh nahi. Loupina thangvahna nangma ka hin pen, tuni chan hin puipa Pathen na min theng thangvah a, tunia hiche ka sopinu a dinga le in neipu a ding, achate anaote a dinga ka thumna lungset nei sanpeh dingin huhhingpu Jesu Christa minin koma taovin ahi. Amen. Le, kipa ume. Kin thempu papu chanu vangphumpi na kin. Ila pi vana ma chu kipa thu kan seiyin, tuni phat u apa na chal tau tevin. Phat hi chena lam hung hi ding ahi tan ahi. Tuin, tuna, tute langa hin, Thothong a upa in, phat hin lan tin, kijou phat le Thothong in lan tin. Ama le chung kijom dingin kan kon ahi. Tun tute langa phat kan pe tauvin ahi. Kipa ume. Imai tau ti ve. Tuni phat kipa um tah mai amasapen in. eipeuva Pa Pathen min tin thangvahna kahin pe kit in. Tuni thil kibol le thil kitong ho jouse hi ihesoh kei uvin. Tua program neocha pute a kona eigonpeh uva program bol ding toh ding thilpeh imama tute ho ngailutna jal a eibolpeh ho, tenglang bohna, phatthei bohna eibolpeh ho hi kavet na ahile kakipah mama jeng uve. Hijeh chun tuni hin pute chunga kipa thu seilou thei kahipouvin, lhasam tah mai le thinglel tah mai a kahung kon nau, loupi tah mai a neisanpeh uva, thil kibol na kitong ho jouse neigelpeh uva, kalhinlel nau ahilouleh kalhahsamna ho ima gel louvin, sangtah in kathilbol ho le kanatoh ho hi sangtah in neichoisangpeh uvin ahile, avel vel in pute chunga kipa thu avel in kahin phong kit e. Tuni thil kabol ho, thil kibol ho le na kitong ho hi janhi phat a pat in ana kisei tan, jo khamkham in, custom dungjuia man le mol themkhat jong ana kibol in, hiche chu toh, ateng le, hiche a chate, tute ho phatthei bohna ding le insung damtheina dinga maban atoh atham te ho ahin machal theina diuva deisahna lentah mai kanei nau chunga tuni chan pha geiyin, tuni dan phat chan geiyin Pathen in imau eipuipeh uvin, chuteng le tongthei le lhathei in i-um uvin, ipa um kasa mama jeng in ahi. Hichu agam konte ho kaga sei pen u le kaga phondoh nom pen u ahin. Tunin, pi le pu kiti, tu le cha kiti hi thil poimo tah khat chu ana hin, leiset mihem hinkho a ding ahin. Hitobanga kingailutna le kilungsetna hin, leiset thil a jong gou lentah eisosah thei u ahin. Lhagao hinkho a dinga jong gou lentah mai ichan theinau khat ahin. Hijeh chun tunia thil kibolna kitong ho jouse hi thilpha maimai louvin vang bona gou loupi tah mai imu theina jong ahin. Hiche bana chun kagel phat lou hel u, idang uvin kate, kana ngaito phat nau um behseh jong hilou. Nulam chomna chan gei jong pute hin eibolpeh uvin. Ngaito ahile, thilpha bolnau le thilham, eima custom dungjuia, ei thinglhangpa custom dungjuia, nulam chomna ho jong hi thil poimo mama jing ahin. Hiche ho jong hi eibolpeh unte ti ho jong hi kagel kha ahipon, ahivangin la, gel sanga hoijo le phajo a, loupi tah mai a eibolpeh jiuvin, tuni hin, tute ho hin, gamkonte ho hin, kipa thu, pute chunga sangtah in kahin phong uve, kipa jong kaga sei kit in ahin lang. Sei ding hi atamin, hijongle, sei tam behseh louvin, phat hichan chun, sei mang inge katin, mihem in adol a sei khel ama jongle kingaidam utin, kakipah nau asang e. Nei ngailut nau loupi kasa uvin kakipah mama uve ti chu kahin phon thei u hi jeng inte. Kan thu chu pha, pha sei nei tante. Kipa um kasa in, amasapen pen ken jong Pathen loupina kape in, microphone kiha suh ka di. Ahung kikhom nupate lang hijongle, ahung gamkon lang ho jouse jong, Pathen jal in ngailutna van Jerusalem athah in kahin pe uve. Pathen loupina chang hen lang. Amen. U Gamkun te phat tina ta ka upan asei chu ngansi jing thei tan kei hile. Tuni nikho a naopui na chunga upaten, tuten kin eibolpeh nau chunga hin ima ipi ham kakipana khat neocha jong kaga houlim jou tung le. Ima seilou a ga kium jing ding kagel le, amo kasan chu phat kit lang lang teng le, kabang hi ken avel a kibol jou lou ti ta hia chu. Tute hin, ka nupa teu hin ichan a eingailut ham ti hi, kakipana thu neo ho ho, kaga sei nom ahin. Jan hen jong keiho phat, hung Gamkun te phat insunga jong phetpi kana sei tan, hinla. Kalung na chu ana chim jou pon, kaga sei kit nom ahi jeh chu kahung dingdoh ahin tin. Chule, tulai tah, ahilou le, tu masang jep cha, kakichen hon jou kal kum hin phabep. Ahung che a kona, kakhosah dan chu. Kaga sei nom masat pen khat aumin. Khomunlung iti le, ahe um uvin atin, ahelou jong um diu. Khuche Saikul khel lang peh, Jangnoi kom. Khomunlung, ahung kha jong um nauvin tin. Hilai a chu kakho ahin kapen nau kakho jol u ahi. Hiva kana khosa lai tah chun kakichen hon jou kal hi cha le nao Pathen phattheiboh vanga Pathen goupeh chate pasal thum numei ni Pathen jal in kanei hon in cha le naote inchen louchen cha le nao chunga kikhoukhahna a hiti chun inchen louchen chate khoukhah tua hita kahung kimanchah hon. Kum le lha hung che che in, ipi ham, helang Lamka lang ti ti le, helang Churachandpur lang a hin chate lekha kisimsah le ti lunggel kanei hon in, nupate khojol kati ding tua jong el phai nom jong khu nupate khu tel sing khu mama hin. Apu Gincha, het diu tahsan um in, helou hon na kahet diu kadei jin. Hilanga toupa hi ahin. Ama sukul semna in chate kikhoukhah le phai ta. Alen pen pan 10 asim kum ta a kahung len lhau ahin. 2018, hiva chun phainom a kahung cheng ta, kahung chenpi chu. School kaisah dinga kahung khosah u ahin. Akichau vang chu kahi pouvin. Hijongle chate ho kikhoukhahna sukul apu Gincha in sukul kahin bel uvin. Kahung khosah tauvin. 2018 a pat a phat le nikho ti chu ahung che che in. Christmas ahung hi teng le in lama kaga che che u. Christmas, New Year kaga mang kahung kit jiuvin hiti chun kaum le le. Ahile hitia kikhosah lai tah in 2023 January lha a tarik 30. Hiva jong chun kakichen hon kal. Kum 25 lhinna Silver Jubilee jong hi, khomite, houbung miten, Alphailong, Khojol, houbung miten, lomtah in eiloppi uvin, anpung sokhom le kinei jin. Hiti chun Pathen a maicham semna le chate chunga vangthupina, kipa thuseina kana nei uvin, 2023, gal masang jep cha, January tarik 30 chu ahin. Kakichen hon chu ahile, 1998 January 30 chu ahin. Iga hisap mai le, 2023 January 30 chu Silver Jubilee. Khomite, houbung mite, Alphailong a chenpi, gepi, umpi hon phatecha eina loppi uvin kahung kimangcha uve ti jong kasei hitin. Hiti chun meilha hung hile gal le tol, boina hahsatna in lun um tauvin. Gal jam tabang, jam lou tabang hiti chun ahung kiumin. Lai nupate, lai khu jol hi kahin bel in, lhakhat val pen hi, hitia hi kakhosah. Chujouva hin tun, Gal le tol time pressure ti jam phat ka nga thei na diu chun, hulang ti bul le, hulang hu ka jon uvin ka khosah uvin. Hiti chu hin hu ka hin man peh u hin. Tun, naopui chungchang thu a hin, Khomunnom vang khu hiche Saikul langa ka um lai chun, hin pui ding ka ti lai teng jongle, ka kigo mo hel hel ka kigo thei jou ji hi ve. Saikul langa ka kho a kona pu le be ho toh hai, Pathen pha asah le i dam le kho vel naopui diu ahi. Ka nu papa jong adam peh na, tun ka nu papa, pa jong pa um tapon. Aman jong ka dam peh na hung vin, ati ahin. Keiho tu mo ji ham ka kigo mo hel jiu vin. Ka hung jou tapon. Tu chunga hi, hiche lai apu pa uvin, aphat ani kho chu in kapeh jeng uva, keiho jong thi le thi, hin le hin, dam le dam, ti a, suhtoh thei thei ka kisuhtoh uva, kham kham a chu hung vaikon ka hi uvin. Mangol sunna le chule naopui le kin hi jakai chu jan lhah chun kham kham in kana bol tauvin. Hiti chu phat le nikho, tuchung ding tu jing ka hin khosah dan chu ka ga sei hin tin. Ka kipah lheh jengin, aban ka sei kit nom chu. Keini ka hung kichen hon chu. Hinkho khosah dan chu themkhat neocha cha ka ga sei nom in. Pathen lungset in kei jong kum 30 ka lhin in ji nei tange tia. Ka ji ding Pathen henga ka thumna le ka taona ho jal in chun ka nu taona jal in jong hiti chun ji phatah, ji hoitah, hiche insung mite a numei nga lah a ani channa nei Khokim Kimboi, ama hi ka hin kipui tan Pathen jal in. Chanu chapa lhingset in chapa thum chanu ni. Pathen a kona phattheibohna chanu chapa lhingset in ka nei in. Pathen ka thangvah in, ka ngaito a le khosah dan le ijakai hoi ka vetna le Samson pan ka den hoi a kona eipanpi hung ham tia akigaldotna van le leiset sempa Pakai a kon hi ati bangin, kei jong eipanpi ka Pathen jal ahi ti ka ga seidoh nom in Pathen loupina chang hen lang. Tuni in chen lou chen genthei hahsa tah a ka hung kimangcha hon. Cha le naote chunga hin, Khomunnom vangkho a pat a ka hung khosah, ka hung khosah peh hon in. Pathen a taona kum in chate hinkho ka hin sem hon in, alen pen pan 10 asim kum ding tah hin, L Phainom apupa Gincha sukul kan bel uva hita hi ka hung kimancha u ahi, jong chu ka sei in. Tin le tu hin Pathen jal in chate ho alen pen BA achai hon in, ani chanu khat na nu hile, ai a nu hi, tu hin ama hi gamdang a um in, Himachal Pradesh, Shimla, Shimla hi dan la, hilang a chun aum tan, aum pan nu, training khat na pot to tan. Ani na choi le, la nu hi ama hi chanu ani chan na hin. Aneo pen chu le, hiche hi cha hi ama hi hin. Hiche chu hin ama hi aneo pen pa in class 7 asim in. Bethesda tua hi akai lai ta hin tin chule. Chanu neo pen, neo nu hi le 11 asim hin. Pathen jal le ama jong Pathen phattheibohna nu le pa taopi vang le Pathen a kona chanpha ka chan ama hi. A class a hin pachanna chungnung pen achang jing thei jin. Pathen loupina ka phon tin. Hiti chu hin Pathen jal in kan neipi jong cha le nao ngailu, chen ngailu, chule ken jong ka monpi mama jing kan neipi hi apha in, in chen lou chen ngailu, ji le cha khohsah tah, ama hi numei phatah, Bible in numei phatah, kimu jou ding ham hitabang numei pha chu Pathen thilpeh ahi ti. Pakai jal a kan neipi Kimboi, jia ka nei kah thei hi Pathen ka thangvah e ti ka ga seidoh nom in. Ama hin kakichen jou kal hi hoitin kavoh kha pon. Voh jong kavoh kha lou ahi tia gasei ding hin ama hi kinahna, kisaona um jongle, vohna thei dinmun a um jongle, kavoh thei cheh lou hi. Min aji voh cheh a, eiho khat eite kivoh pohsot tahtah kati jongle, kavoh thei jeh hel khat ama hi. Ipi jeh ham tia kakhol jeh le Pathen agin jeh le Pathen ahet jeh a achih jeh a, aji bol dan athip jeh hi khut thuh thei lou ahi. Kasei chan eidonbut chet chet hen lang, kapao chan in eidonbut chet chet hen le, mo thuh jeng ding ahi. Ahinla ama hi nupa kah hi hoi pouva ikinelsang na um ji thou ven na. Ahinla ama hi khut thuh kha lou, aji bol dan thip, kalung ahan jongle eibol dan athip jeh a khu, hia hi khut thuh thei lou, numei chingtah khat kadei thei hi, hia hi kakipana ama jal a jong Pathen kathangvah in. Chule pute, kanu pateu toh keiho kikah thu a jong hung kingailutna asang mama jeng in. Numei mi nga lah hin ama iti sei dan, alungsang ten angailutna asang ding in ahebol nau aum in ahin. Hijeh hin ipi lam, ipi lam hin ve, hilang kahin del uva, hilang kahung chen lhah uva pat hin, nupa ten in chen lou chen hahsa ahilou le, nei le gal hahsamna, cha le naote chunga kikhoukhahna hin, amaho mapuina jal in, cha le naote simlai chapang hina hichan dinmun kaphah thei nau hi Pathen jal ahi. Pathen jal in nupa ten hichan gei eive kul jing uvin, an neh tui don lhasam louva, sil le chen lhasam louva, lekha sim jong pan lou hela kaum thei nau hi kanupa teu jal ahi ti hi kaga seidoh nom in, kanupa teu chunga athah in kipa thu kasei in ahi. Chuteng le, tu masanga jong, L Phainom, Khojol khosunga jong, aputeu khu mama hin, hilanga kakhosa nau L Phainom Khojol sung pute jong khun, eingailu mama uvin, apha thei un, kahahsatna chan uva amahon jong eikithopi jing. Kanei lou, kachah lou ho jong, ngol lou hela, an le tui a jong, amaho kona jong, nethei don thei kaum thei uvin. Ijakai, tohmo, polmo, ahilou tomo kanei u jongle, amahon eisujangpi uva, eikaihoipi jing hi, L Phainom a um apu Ginchate hin, chule apute adang dang ho chu ahiuvin. Amaho chunga jong kakipah in, amaho jal Pathen kathangvah in. Chuna banin, hilai muna puteu jong hi, hichan hichan a hi, tu le tu dinmun jenga jong hi, matric ahung pass le, college ahung kai uva pat a hi, a insung uva hi, kena touna, an neh tui don, chule ijakai alekha simna ding hi, lang bol le lang peh a kona akile le le jong poi. Hilai muna hi pansa jeng uva hita hi, college a kijon uva, phunna kena touna, an neh tui don hita hi, eisasa jeng u hin. Hitabang chan pha kachan ji hoi kangaito in Pathen koma agu a kipa thu kasei, kanupate ngailu kachan ho hi. Hitabang chan pha kachan hi, hoiya kon ham tia kangaito lai. Van le leiset sempa Pakai a kon ahi tilou a dang sei ding kahepon. Pathen avel avel a kathangvah ahi. Tun jong kachate ho hi ahung mit ha keu keu uvin, toh thei bol thei an nei sao sao, alen pen pan jong Pathen jal in sum le pai kham kham an hol thei jing. Abana pa jong hitabang service mu thei kate coaching class ala jing lai hi. Teng le aneo, chun amasapen gamdang a pot toh. Hiti tabang chan pha kachan thei u hi Pathen jal ahi, Pathen jal a chu upate a kona hichan gei kaphah thei u kaga sei in. Chule kan neipi tong tin thei ta, hahsatah in, inchen louchen kahin sem u hon a. Ama hi akingaise jin, kingaisena anei jin, alung ahung neo jap jin ti hin. Neh ding, chah ding aumlou teng le, iti ding ham ti hi kakoma asei jin. Teng le, mabana cha le nao hinkho ahilou le, neh le chah hen lang ipi jongle, alung ahung hakham behseh teng le, ahilou le ahung kingaisena anei ji teng le, kaphoh jin ahin. Ven, igenthei ihahsat jeh a Pathen ibel thei a, itao thei ahi. Ikhumai dilsuh a, mitlhi longa Pathen ibel thei ahi. Igenthei ji ahi. Igenthei lou le Pathen ihet lou ahi na. Hia hi Pathen ithangvah joh ding, Pathen mapuina ichan hon hi tuni chan geiya ngol lou hila, kimanchah thei a, igentheina jal a Pathen koma itao theina jong hi, igenthei hahsatna ji ahi. Nomsa le hen Pathen ihet hon lou ding. Igenthei jing jong Pathen thangvah hite kati a, kaga sei. Numei ho mong mong hi, anchang abeh abeh a aum le alung mong in. Chuteng le thing jong ti ding akel a ahung kisep jeng a ahile, alung mong sel jeng ahi. Go ahung suh ahile thing ti ding kiholpi chu hahsa ji ahi. Thing anem jet a, anchang abeh beh a ahung um le, numei ho hi alung mong sel jeng. Kei a nu hiti chu. Neh ding umlou teng le lungkham jeng u, anchang dimset a um le, imalam hepha kit lou, hiti chu ahi, numei ho hi. Hiti chu ahin, hijongle, kingaise behseh hin, igenthei hi, Pathen ibel joh a, Pathen ihet joh a, ahina joh a hung pang le hin, haosa ti nomsa le Pathen isuhmil joh pang jing. Chu adeilou jeh a Pathen genthei tah in khosah ding adei jeh a, ama toh ikinai thei teng a, gentheina hinkho iman thei hi Pathen thangvah joh ding kati. Hichu chu hin, chule midang te tang, ahaosa, anomsa, chutna kar a pang le, inchen louchen building hoitah tah cheng ho khu ve, na otcha ham, a insung pa khu, boina, cha le nao chunga, lunggimna, lungkhamna, iti dem, hoilai na la komin athisan kamu dem ti tabang. Mi dimset le hi, hichu ho khu nadei ham, kati. Hihin, tun Pathen jal in, itao le jal in, chate, khamna thei le khatcha umlou, Pathen jal in, kachateu, tahtah in hiti hin, tu ahin mang thei. Pathen jal in kachate chunga kakipana kaga sei. Hin, hiti chu ahin, kaputeu, ahilou, kanupateuvin, ingailut bol dan, kakhohsah dan, hichan, hichan a, eina khohsah hi. Pathen jal a hitabang chanpha kachan kha hi, kipa thu seilou thei kahi tia kahung tin tua kahung hung ding tin, kanupate maban hinkho a jong phatthei Pathen in boh jing hen lang, atute kingaina le atute a dinga jong phatthei channa mipu mipi hung hi jing tauhen ti kasei doh uvin, hichan chu kahoulim tia kahung houlim tin Pathen in isei khel na hung jouse kingaidam ute, keima phat chan chu tan ti kakipah e. Kipa me, kipa tho tho lungdam sut sut jeng inte. Damsel ta ba o. Kakipah e, iti sei chu na them sei jeng e, damsot e. Tuin ka benu, neocha an thum in pet ding e. Pu Thinglal neocha khat kahin mudoh in. Pu Hena hi amaho insung upa ahin kikou in, ama hi kana hemil in. Ama jong hi kipa thilpeh kapeh nom in, chijeh a chun kati e, kipa thilpeh ponsil khat in kapeh e. Bol talou jongle akhoh lou hile jong lhing uva. He, kana het. Eiho dinga chu. Khat, chuja na chu hom doh ta. Kakipah lheh jeng e le, hi mo, damsel. Le, program a ban sar kit tau seven. Tuin nulam ho, nugul nulam ho phat kan pe ve. Nulam, nugol ho, hoilang lang gei nai tauva. Hung no, hung no. Ha? Hung no, hung no, hung no. Ei, nulam nugol ho, hung kipan ve. Hung tauve. Tuni hitabang phat pha eipeu Pa Pathen nathangvah masa nahi. Kakipah mama jenge tuni hi. Sasa le Hengboi tute ngailutna hi hoitah, kichehtah in akimudoh nahile. Chanute ho jong amaiyan khe jenge, kipah min. Keiho loi in jong, khomcha hijongle, hilai insunga, Kimboi Pinpi hon ahin sep tam diu in ahile, vet thei a lom tah khat ahin podoh uvin. I lekha uva chun nugol akiti chu, angai kasan, abon chu kei vang nang dindoh diu ahi. Tua hi inu lam teni u ilamsah diu ahi. Hung doh no hon u, hung doh no bou, bou. Hung ding, hung ding, hung. Nugol ho, nugol ho. Hung ding soh kei bou. Long alen thim lheh jengin. Tua hi le keima ka private ahi, ti kan ti. Lim na kilah diu chu, lau ding doh tung vo. Lau tu, lim na kilah diu chu me. Hei, hei, lau nai vo, ja cha hi vo, lim na kilah diu, hei. Nugol ho. Chini men sa da ta vo. Lang au ding vo, lim kilah ding nai ve, nugol ho. Nugol kiti le numei, geng nei sa ho. Nulam kiti le pasal, pasal kikou na hi. Isu diu ahi tuna hi. Monu le mopa hung ding hon. Monu le mopa hung ding hon. Khai, khai, khai. Camera, camera lang khu vet soh kei vo. Lui he he vo. Hey, ready? Ko ngai ti di ko. Ko ma ba, mun hello le ta. Hoi la ka tir onai ba. Thong loi, thong loi, thong loi. Hung no, hung no, hung no. Nugol. Nugol hi jat pi hi kipa tam e. Hi kim a vang pha e, nugol hi jat a sopi numei hi jat da ne. Kale, kale, camera lang ko ve vo. Kipa me. Program achaina ding kiphat tauvin. Monu phat chomcha kaman nom e te, Kimboi phat peng kate. Kipa me, kipa. Kasei chu kathem pon hijongle. Kisei nai ti ki. Tunia hi ka u teni thusei chu ngansi dinga kakigon a. Nang nahoulim ding tur kada, hinai vang chu houlimna vang chu kagel le, akipah lou tah kavah ding jeh chun, cheng khat cheng ni jong la kasei nom e. Kakipah e, tuni hitabang kin eigonpi ka u nu le ka u pa, u nu u pa hijong nu le pa kanei ka u tenin. Hitabang kin eigonpi a tengle ka u te ho, ka nao te ho jouse jong pang soh kei u hijeh in nachung cheh a kipa thu kahin sei e. Numei hinkho hi igel gel a hile tuni chu katoh ma kagel gel kalung jong ahel e. Ache masa igel jongle lunghel um, ahiloule tua ikhin kum a ivet jongle lunghel, lungset set kei um ahi. Pathen kathangvahna khat chu kanu le kapan eina dalhah a pat a chu chanu hina a kona naonu sopinu hina chu kana chan ahitai. Ahile ka u teni hung pe hen lang hile naonu hina kha ninu kahi kit ahitai. Chomcha khat hi van hen lang hile ipham mihem hin ko sei thei ahipoi. Ninu hina a jong chu, nu le hei na kichoppi mai thei thil ahi. Hijongle Pathen in phatthei eiboh uvin amaho, ka u te ho jong Pathen damna pen, keiho jong Pathen in phatthei eiboh uvin. Naonu, sopinu hi pen a nu lam kachop thei hi Pathen kathangvah in. Numei hi kigampha jep, kigampha jep jeng jeh hi. Ajo jo ninu a kona chu ni son hung kikai, kimang cheh cheh ding ahitai. Tuni in ka u te ho, ka nao te ho, dam pen in, sopinu, naonu, unu hi pen in nu lam kakichop thei in, avel vel in Pathen kathangvah e. Tin le, tunia hung kalsong, sopi u le nao ho, kanu lam ho jong, kanu gol ho jong, sum le pai, ahilou le, nikho, phat le nikho ho, na tha na jum ho tamtah na, na boina ho tamtah na hin suhmang uva, sum le pai na hin tokhom a, kadeitah thil nei sohpi jal na chunga kipa thu kasei in. Tin le, ka u te langa kon hihen lang, kei langa kon a kahetsah ho, ahung jouse chunga na chung cheh a kipa thu kahin sei. Boi lai ahi jeh in, toh le tham aboi mama jing in, ahivangin hiche ho jouse hin dalhang ho chu eingailu ahi ti kahet jeh in, na chung cheh uva Pathen in phatthei naboh in kipa thu kahin sei hin tin. Thusei them nang tunia hi sei ding kahe ding atam atam ahin. Ka u ten eingailutna ho, ka nao te hon eingailutna ho, ka beidong nia beidong louva eikoi uva, ka kisudong nia kisudong a eikoi lou, alhasam lai jouse eidippi jeng ka u te ka nao te ho hi jing jing in. Aning a kasei kating hileng, ka sopi numei ho hin, nang hin lungsetna chang ding, nang na kipohsah na chom ding te, tunin seisoh kei lang anung na kathoh lou kit lou. Aning a kasei pou kate. Ka hahsatna ka gentheina, ka naote numei ho, ka nao pasal numei ho jong hi, pasal ji ho jong hi ka tah mo dan. Eingailut thei dan dan hi. Alhaset jong ka koma asei, alunghang jong ka koma kiphinna einei u. Eingailut jeh a hitabang ho um ji ahi. Anei u jong ka chunga ka kitham ka chan ding a it u aumpoi. Sei jou lou ka naote ho, insunga numei hung ji nei ho, ka u te ho jong hi. Ka chunga hin ngailutna lhingset einei uve ti ka mu in. Tunia hitabang kin nei bolpi nau chunga kipana asangin, na chung cheh uva ka kipana lhingset nei ti chu. Seimo ta hela kahin sei hin tin, sei kit lam kingaidam kei phat chan tan. Kipa me. Tuna kipat a hi chanu Kikim, na phung channa, Hangsing insung nupi nahi te. Na kihet ngai e tila chu Haokip nu Telsing nu. Hitalou tuna pat a hi na phung channa, chanu chapa, kunu kupa hi a ti Pathen, Pathen naboh hin. Pathen in nabol cham Pathen naboh tauhen. Ale, program aseina lam ahi toh kilhon in. Me hi bongsa bel ni akihon e. Bel ni hi vohsa le bongsa mitsi hi. Jou phat le me so hon. O koma hi sei vel lang. Vohsa bongsa mitsi na thei lou hon. Bongsa na ti le so ho toh na kihet tu diu tante. Chu tui tai ne le tuna hi. Kikim chanu lhahna in kong le tute, naopuina in kong chu tui tah in um mipi ho kan tem ve. Chule, an neh jou phat le tute an bol ho jouse hin khatcha na pot thei lou diu hi. Tuna program a i jah jouse a ban a i suhtheng soh kei diu. Um le bel jong, property ho jong, a um lai thah soh kei diu. Insung mipa minu ho le tunu tupa ho chu khatcha i pet thei lou diu. I program jong i suhtheng sel uva. Hiva chu pen la diu vin kan tem kit uvin ahi. Kipa me. Lolhinna le pachatna i taona sang jing Pathen, avel in Pathen kan thangvah e. Pathen in i bonchan in i kimu kit kahse in i umpi tauhen. An kong taona fa thong ngam, ngam i langa hung in lang. Taona i khet, an nei chai cha le, bu le me bol hon bol uvin lang. I chu hi ding ahi tai. Alang langa sapa um ding chu lang, sasang langa hi, langkhat be pan kisuhtup lang, langkhat kin, ka kisuhtup ding hi, jou phat le ho chu langa i lut diu hinte. Chapang khon ahin ho loi to. Phat pha ram neipi uva, i Pau Pathen thangvahna chang masa hen lang. Taona kanei masangin ken jong phat chomcha khat kaman nom e, sauman nom e. Hilai dinmun kachan a, taona khumkhana kachan na jeh hi, ajon be pan. Conduct pan aseitan. Ipu Telsing insung na a, mipu, mipa, ahenpen kahi nei a, insung vaihom ho, Sasat le Bepa le, insung mite hon, inpi vai jeh in, kakipah mama jengin, insung mite chunga Pathen kathangvah e. Ati e. Hijeh chun tun, tu masanga hilanga ding ho jouse. Ole, thusei ngai jing ahin. Mipi atamjo hi Pathen phatna jal a itou u ahin. Ipu mitheng Paul in aseidoh khat chu gel masa u hitin. Nabolna tah jouse u chu Pathen loupina atin. Tunin Pathen aloupi ati chu avelin phongdoh u hite. Pathen phatna sap ta diu hite. Ajeh chu tuna tahsan chaten Pathen thangvahna oso hi, itlou a. Tule chate ho jouse ahet ding khat u kasei nom in ahi. Hiche Pathen ithangvahna ogin u hi, huilhin, lhangphai tin, vannoi ning koma a, apoh lele jenga, ingailu pau, ilhatdam pau, Jesu Christa hung kum ni jongle, tuna Pathen ithangvahnau, leivah choinau ogin hi, manglou ding ahi ti chu kamudoh in. Pathen kathangvah in. Hijeh chun, ipi ten jong Pathen phatna hi ogin tah a insap dingu, evangelist jong kahi dehpoi, ipi jong kahi hih e, ahivangin Pathen jal a insung napu napao kahi jeh a chu kati ahi. Hijeh chun tute chate ho, level phunga tou hon jong, naban najet kah uva, chunglam nasan uva, Pathen phatna hi isap ding u le najao ding uva kati ahi. Nabonchauvin kigong uvo. Pathen aphai, Pakai aphai, iti diu ahi. Ahile kigong uvo. Pakai aphai. Pakai aphai. Pakai aphai. Phat jouse. Hey, Pathen thangvahna chang hen lang. Hiche hi mipi ten Pathen ithangvahna ogin u ahi. Hilang lele a kiti le, katoh mon le mitan. Sasat le, Bepa le, angailut tah ho. Ogin lele kia, eiho kithip gel chu kalunghang chu. Tia chu. Tuti ni le eiho o jong hi. Tuna Sasat, Pathen phatna jal a, aleitung let ni. Ahi jeh a chu, eiho jong, eiho beh u chun, cheva chun. Pathen thangvahna ogin kia hen tina ahi, mipi lung kagel a hung sam kahi. Mi japi lou diuva kata. Hichu ahi. Taona men le diu ta ham. Oi, apa e, ute chate, nabonchauvin, lungthim gilin Pathen naiche uvin lang, ani mo pe ni jong lang, kei asam don u bang e, tao hite. Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, khanglui tampi nanga kingai a, khangthah tampi kihon jong tuni geiya nangma hi ka Pathen uva kanei khah uva, namin loupi jong sangpen, chungnungpen, Pakai Pathen keiho dinga nangma ka Pathen uva napan khah jal in. Hallelujah, tin sangtah in namin kathangvah uvin ahi. Amen. O Pakai ka Pathen, keiho loupina hipoi, nangma phattheibohna jal a, tuna Liling le Sasat, chule insung mi chang jouse phattheiboh kachan uva. Chukit le, itina chunga hi, phat chesa tampi a, chanu, lhana ina kinei tasa jongle, tuna hi, kapu kapa dan napeh dungjuiya, tuna, bulhingsetna kin le bong katohdoh uva, upa pu lamkaina a, Pakai, hitobang phat loupi hi, eipeh uva, dama kajo thei jal un, kakipah uvin, amin sangtah in kathangvah uvin ahi. Pakai hin in ka Pathen. Tun, sei ding, bol ding, kin ding, toh ding jouse kaseidoh tauvin, seikhel lam le ngaidam uvin, kasei kha ho vang bu phatthei neipe diuvin kabonchauva dingin katao kit in ahi. Hijeh chun Pathen, Sasat le insung mite hon, tute chate ngailutna le, jet le bei a, u le nao ngailut chang, enkong asempeh na diuva hin, Pakai nangman, phat masa lai tampi a phatthei nabohsah jongle tunin, nalungset chate keiho jouse dingin, alen ding, aneo ding kabonchauva, damna soh a, thisan hatna, tahsa damna, chule chungchona nangma hetna phattheina dingin, athah in ka inkomu phatthei boh inlang, lolhinna eipe diuvin, kabonchauva dingin, phat chungnung ka Pakai Jesu minin kathum cheh uvin ahi. Amen. Amen, kipa me. Amen. Kha, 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 en bol bou. Ai, ya. Bu be ke ro bil ne bou. Kare, kare. Ai, ka chate. Kap thei to na nia. Hinkho nom a len lai jong, dam kum jong kisomai mel jong vui ta. Theisen neo lai gel in, jai tha hat lai ngaina le, phat sisa ho gel nan hinkho kamang ji. Pakai na lungtheina ka hinkho man. Damsung sao jo a chi a mol le ta. Ka damsung phat chomcha ka nei sun hi, hin nikho sim dan nei hilou. Boncha na kum jouse u chu. Alhingsel a kasanpeh uva, tuna hi damlou sel le le chu na kibe lou te. Damsot vel la o, i soi ta. Aning kasei lou le ta. Aning kasei tin, sil kasei. Hey, kiham bol. Kikim ka la pa cha. Che, che, patante. Heisa bang ka pal lai ni, ningju bang ka lhum lai chun. Jai tha hat in, sakei bangin ka hang. Khonung khoma gel lou, kholva banga ka hin lai. Phat sesa ho, nang jao louvin alep tai. Pakai na lungtheina ka hinkho man. Damsung sao jo a chi a mol Pa bangin ka kisun. Nang ding pa sung inge. Bu kitho pe ta. Ka pa hoimon jongle nei non hi o pa. Pakai na lungtheina ka hinkho man. Society a kivai hi, pa kala dan dan lo in, tup sel a thil a hi, ine pa pa ni sa ki uvin, kahin hetsah uve, unau, nungah gollhang ho. Ko society a kivai hi, ine na man ba mo da ha ha lo. Pakai natoh ka lungmonna pen ahi. Pakai na lungtheina ka hinkho man. Damsung sao jo achi amol le tai. Ka damsung sao jo ka leisun hi. Ka damsung sao jo ka leisun hi. Anelou lai sese hung ding la. Insung maicham sem jing ve ho. Nopna ni le dana ni a. Insung maicham sem jing te ho. Nasa koma Bible sim koma. Pathen koma taokhom anom e. Insung maicham, insung a dia. Lolhin le ngailutna um kona. Leiset lama kihil a, Pathen thupha kihilna mun. Nopna ni le dani kho a, umchan chonchan kihilna pha. Nasa koma Bible sim koma. Pathen koma taokhom anom e. Le, ilang ngai u. Tute, avai kon non de u. Phat mang tau tine. Kipa me, en loi ne va so kai tauvin. Tu hin nilum masanga hi, alhun u ngai in. Vannoi leiset phat phat. Amaho jong damsel cha, ama lhun diu hi. Ei um tauvin. Sei ding dang um tapon. Keiman be pa hina, tang tang ni kasei le. Thil ijakai hi. Akikoi nalai e, tunai sa hoi ni kikoi nalai e, o. Thil sunga tute, gel dan chu. Helang khu, gal ka mai ja khu. Khu ngai u ti kiti, a thiam u ti o. Ngai, ngai, ya, tunai sa khu ni kipun un tin. Sa kong khu ni kipun un tin. Kipa be tuni hin. Pathen in inu ipau, lai yel ka Pathen bona, kanu naonu Kikim, en nei pu achate damsel chan Pathen in damna le phat pha hin pe in, langkhat a, insung la, na pi na pu, mi masa ho um thei jongle, u le pa ka, top u le pa, bana ding. Nonu, nopa, ka benu, ka bepa, anao to, u to me. Adu kon kham kham ho tunin jong, no an jong. Kipa, pu te nge lia la. I dam thei ni diuvin, i san ni diuvin, kan ti min ahi. Pu te ho, nu pu to na bol thei kham kham bol ho. E ho yo, i tu te dam thei ni dingin. San tu ti kipa piu te. Damsel uvin lang, Pathen in, Pathen a bol lang, tute ho jong, ale ka sim nauva, Pathen in, TMA bana, service, phatthei hin boh hen lang, khat khat le, na pute na chunga hi, kipana maicham kipe u hi. Kei jong ka sei u hin tin, kipa men tuni hin, Kipah u, vaikun na dingin, kibol kihou mal kingaidam tou tivin, Pathen in, ibonchauvin, umpi ding tauhen. Tuhin insung langa, pa pau sei in, vaikun dona, taona in, kipa min te. Te langa, sa lo bo, be pang som lo. Be. Yo. He neo. Hichu an hung ding be tong o. Yo. Khat chu dam ta. Sa pu hi, ni ai gu na na sa pu ni le pha di la. Khat chu, khat chu sa pu ngai lo. Khat chu sa kong. Ngai lo. Ngai lo. I pu i pa ni tai sa. Min benga, lou kaya, pu men bora, Ano, thil kipo, wei na telo. Lou kaya, ol ko, wei na telo. Gari, gari nan pui, wa tu ta. Ka Pa Theng Pathen. Mihing ka hinkho eipeh nau, mihing hina a, leiset chung ka khosahna sung uva, jat le nam chi chom chom in, phung chom chang chom in, eihuhhingpu Nazareth Jesu min in akoma kahung tao jong ahi. Meihol te la chu. Meihol chu, hoi jo di chu. Apa vin mu hen kiti chu na sumang va na ve. Amu lou ham. Amu nai lou chu me. Avun kinot lai ho ha nu he va thi e so ma ne kiti. Na ne yo. Eyebrow jong ti na ma permanent marker lo. Marker hi ve da. Ako nom lou da. Ngau ngau nai hotel a kipa thei lou lou khat vei cha mai nu jong nu kha lou, lipstick jong nu kha lou tiu le nan hotel ki tei thei lou. Ita he kim ju man lou na su ta. Iti bual tau na pat eyebrow jong bu kha lou. Nge, a si na pat eyebrow jong bu kha lou. Tuni ta pa na hoi da na phat dan. Seiya na masang va pa cha na thu seiya to no man lou na sim. An ta ma ngai ta sai poi. Di si va si gun ka so. Di si va si gun ka so bo. Min eyebrow poi. Ipi tai. Marker hat tiu chu la chong chu. Eyebrow chu, eyebrow na chu. Ne mul lo. Punjabi ho bang. Moute bye bye. Mounu te che ta hui. Bye bye. Tin chu khu kigong ka bat u tan. Dapi ka pu vin silmana 40,000 na lapi uvin na. Silni eina batsah u chu khat, eina i khat pi tauvin. Tuin khat i batsah uvin. Hichu chu i ga het uva ka ga sei jong hin. Jongle, ka gamkai u le ka kho le ka veng u ka insung u nangin nei umpi uva, tunia hiche insung u Thongte in program sotna pat ana gon u, nulam chopna mankhumna le naopuina kin ana gon ho, Pakai, taoni ijat ham khat toh a ana gon ho nangin nalolhin a, kin le dong ho chaiya, tu jingkah phat na khosung le vengsung insung hung lelhun uva, khosung mi aum chengse le, sah le lhanga u le nao ho toh, achaina ankong ho jong umkhom thei ta dinga, hichan gei neipui ho jouse jal in, ka kipah un nakoma kipa thu kahin lhun un ahi. Ane o. Hanen neo vo, hanen neo. Tuin ka hung deu a lampi helou jo kan pui chu ken. Lampi helou ngen hung jeh uva chu. Yo ten lhai su leu i bui diu ya. Ha? Thi khe jong ama dei chi la kon ho hi lou ya tu bu ne lou a me he. Phone vet to kop na lai. Lim kikap nom ji lou so da. Benu, agil gil wala bu kijap king he. Jam lai ta khing na hi ve. Final ni lha bu ne ho. Tun lha last mong mong ai te. Pa va man ta. U. Palen. Hello, la, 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 la. Ke post tang o. Chu ka pi. Hoi thing. Nang sulak para. Nung gap sa ka neo he ti tang. Saval ka neo he. As. Nam bu mal gya kimu he. Ke final mong mong ai tai chan kong wang. Paneo, diam pupa. Ke ka va na so ai te. Lang he, a fel, a fel. Nu be. Nge, ke a fel pen hi ve tang na. Nu tong ai. Kilep hat pen, a fel pen. Na tong lou va le la le ji. Hita ka to na me me a ka la la ka la ji. Tuni hai ka diu mama ka gel la ka ngam la. Koi kap diu. In ko vai ka diu he. Kisu kap hi bo. Alhing bukung nga. Hilai hin bukop tam ta me. Kata lo de ham na. Ni yang hi. Bukung nga. Ni pan pan nei bo ve ni sumel se hi ne. Kung nga va kha lou lai. Mi jouse ka va va, kei ka chan kit lou ta. He, hiti ta, hiti ta, sei. Nini le jan ni, nulam chopna ka bol u hi. Ni, nanga dia nini a kiwa ni thum hi to. Ni thum le jan ni, nulam chopna ka bol u hi. Nulam chopna la la sot pen ni jong ka man pen mai thei ve. A nal kisen de hung ne man. A hung le ne pha ve. A hung le ne pha. Ka lha ro te vin jong, an le dal pha kit nu ta. Lungdam ju jong hung don man kit nu. An dap bang an ti. Chan chui sa ut te le.